Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас енӗпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулсерен шкулсенче кадет класӗсем уҫӑлаҫҫӗ, шырав ушкӑнӗсемпе патриотла клубсем йӗркелеҫҫӗ тата ытти те. Вӑрмар районӗнчи Пинерти тӗп шкулта та ку енӗпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Ҫак кунсенче унта пиллӗкмӗш класра вӗренекенсене пограничниксен ҫамрӑк юлташӗсен отрядне илчӗҫ. Пинерти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкулта пиллӗкмӗш ҫул пограничниксен ҫамрӑк юлташӗсен отрячӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ертӳҫи шкул директорӗ Герман Борецкий. Ку ахальтен мар. Вӑл хӑй те ҫар тивӗҫне чикӗ хуралӗнче пурнӑҫланӑ. Халӗ вара ачасене те кӑсӑклантарас тесе тӑрӑшать. Отрядри хастарсем тӑтӑшах район тата республика шайӗнчи конкурссене хутшӑнса малтисен ретӗнче пулаҫҫӗ. Шкулта ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани пама майсем ҫителӗклӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ музей пур, пограничниксен кӗтесне те йӗркеленӗ. Чӑваш Республикинчен те пур районта та ҫакӑн пек отрядсем пирӗн ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Вӗсене чикӗ хуралҫисен общество организацийӗн пограничсен юлташӗсен представителӗсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Пысӑк мероприятисем ирттерсе. Герман Станиславович Ӗнтӗ ку шкулта пограничсен ертӳҫи пулнӑ май Урмар районӗнче пысӑк мероприятисем пулса ирттерет. Вӑйлӑ вӑл ӗҫлет кунта. Нумай уже отряд кунта йӗркелесе ярать. Тӑваттӑмӗш хут кунта килетпӗр ӗнтӗ. Кунта вӗсен Ҫӗнтерӳ сени ятлӑ мӗн те пур. Выставка та пур. Кунта питӗ килсе тухма лайӑх, питӗ курма пурне те. Пинер шкулӗнче пурӗ 91 ача ӑс пухать. Вӗсенчен пограничниксен ҫамрӑк юлташӗсен ретӗнче сакӑр тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен 13 ача тӑрать. Халӗ вӗсен ретне пиллӗкмӗш класри 14 ачана илчӗҫ. Унччен маларах икӗ класс вӗрентсе кӑларнӑ пулнӑ. Ну хам пограничником служить тунӑ май, эп каласа хӑварасшӑн, тӗрӗс ачасене воспитани памалла пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек воспитанипе ӗҫлетпӗр пинте, 2000 те 18-мӗш ҫултанпа. Вот пирӗн уже пиллӗкмӗш ҫул ачасемпе ҫак именно тӗрӗс воспитани парас тесе ӗҫлетпӗр. Ачасем хӑйсене питӗ килӗшет. Формӑсем тӑхӑннӑ ачасем, шкулта вӗсен дисциплина урӑхларах халь форма тӑхӑнманнисемпе танлаштарсан, ытти ачасем вӗсемпе вӗсенчен пример илеҫҫӗ. Уявра ачасем хӑйсене чӑн-чӑн патриотсем пек кӑтартрӗҫ. Марш кӗввипе утса тухрӗҫ, Раҫҫей тата Чӑваш Ен гимнӗсене шӑрантарчӗҫ, ҫар ташшисем ташларӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ. Ҫавӑн пекех автомат салатса пуҫтарас енӗпе ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пиллӗкмӗш классем вара пограничниксен ҫамрӑк юлташӗсен ретне кӗнӗ май пуҫтарӑннӑ хӑнасем умӗнче Тӑван ҫӗршыва юратма, лайӑх вӗренме, аслисене хисеплеме тупа турӗҫ. Вӗсене саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем пулӑшса, вӗрентсе пыма шантарчӗҫ. Эпӗ пограничниксен отрячӗсене улттӑмӗш класра чухне кӗнӗ. Халӗ эпӗ тӑххӑрмӗш класра. Ҫавӑн пек эпӗ пограничниксен отрячӗнче виҫҫӗмӗш ҫул. Мана ҫак отрядра питӗ килӗшет. Кунта эпир хамӑра кӑтартма пултаратпӑр, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнса вырӑнсем илсе хамӑра савӑнтаратпӑр, шкула ҫӳле ҫӗклетпӗр. Пуҫтарӑннӑ сумлӑ хӑнасем ачасене нумай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Тӑван ҫӗршывшӑн юрӑхлӑ ҫынсем пулма сунчӗҫ. Вӗрентекенсене ачасене тивӗҫлӗ патриотла воспитани парас енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав ҫырӑвӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Паянхи куна илес пулсассӑн Вӑрмар районӗнче пирӗн тӑватӑ кадет класӗ ӗҫлет. Вӑл пирӗн Вӑрмар шкулӗнче икӗ класс уҫнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн Пысӑк Енккасси шкулӗнче икӗ класс ӗҫлет. Шихабылова шкулӗнче пограничниксен тусӗсене палӑртрӑмӑр. Ҫакӑнта пирӗн тӑватӑ класс ӗҫлет паянхи куна. Ҫавӑн пекех пирӗн Вӑрмар районӗнче патриотла клуб Алекс ӗҫлет Вӑрмар шкулӗнче. Ҫавӑн пекех Кавал шкулӗнче пирӗн шырав клубӗ ӗҫлет. Вӑл пирӗн Поиск ятлӑ. Шкулсенче пирӗн музейсем уҫаҫҫӗ. Юлашкинчен хӑнасемпе ачасем чикӗ хуралӗнче пуҫ хунисене асӑнса стела умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.